Baengh orn ndorm, baav lienh mienh muoz-doic. Nduov wuov, zunh box nyei jauv ih ndorm mbuo mv maaih haaix nyungc camv, nduov wuov daaih hnangv loz wuov, hnangv nduov wuov daaih family camp wuov, ninh mbuo yaac zoux wuov, ninh mbuo nyei PowerPoint wuov maaih deix problem mv haih ziux cuotv. Mv baac mbuo nyei family camp wuov se koi jienv nyei oc. Nduov wuov เดือน 8 วันที่ 13 taux วันที่ 15, yiem Friday mingh taux Sunday wuov. Liuz nor se koi jienv nyei, ih zanc nor maaih 14 buonc, 13 buonc lorqc, 14 buonc wuov buonc nor ninh mbuo mv gaengh 100%, mv baac ninh gorngv ninh mbenc jienv mingh nyei, mv baac mv gaengh hiuv. Jiex mingh nor wuov, diex norm leiz-baaix, วันที่ 16, 17 fai 17, 18 fai lorqc, 16, 17, 18 deix i buo norm hnoi naaic, wuov za'gengh nor ninh mbuo maaic ga'naaiv nor ninh wuov Saturday, Sunday oc, ninh wuov วันที่ 17, 18 naaic ninh mbuo, mbuo maaih leiz-baaix maaic ga'naaiv ninh mbuo i hmuangv guanh wuov, domh nauz mbuo gorngv se gorngv haaix dauh haih daaih nziouv deix nor, maaih ninh mbuo qangx daaih tengx deix ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac ninh mbuo laengz zingh nyei, qiemx zuqc mienh muoz-doic daaih tengx ninh mbuo, ninh mbuo bienh ga'naaiv nziouv nyei nor, ninh mbuo daaih tengx ninh mbuo bienh ga'naaiv cuotv baav ga'naaiv. Liuz nor, liuz yaac tengx dimv mangc, mangc nduov wuov mienh daaih longc ga'naaiv nduov, maaih deix naaic nduov wuov zuqc camv dauh nyei mangc, maaih deix nduov wuov bun nyaanh bun wuov dauh bun wuov dauh nyei oc. Liuz nor mbuo zuqc zipv daaih liuz bun daaih yietc dauh goux nyaanh nyei mienh, mbuo tengx jienv ninh mbuo dimv naaic. Ih ndorm buatc mv jiex saa nyei oc, maaih deix nduov wuov mv duqv daaih liuz nor, mbuo yiem wuov ndiev nyei, mbuo haih suiv faaux deix duqv nyei oc. Nduov wuov ndaangc naaiv ninh mbuo zunh doz mienh nziex, ninh mbuo mv hemx mbuo ba'lorqc. Jiex liuz naaic nor, wuov yaac fuqv nyaam oix faaux daaih gorngv deix nduov wuov zingh ginx waac naaic, nduov wuov bun norm ziangh hoc meih faaux daaih nduov wuov longc norm ziangh. Meih yiem naaic gorngv, meih oix yiem naaic gorngv. Meih yiem naaic gorngv nor nziex mienh camv nangc haaix nqaengc meih gorngv meih oix gorngv nor, faaux naaiv daaih gorngv. O, yie laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov, yie haiz mv puix yie sou naaiv lorqc. Yie ndau wuov, yie laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov, yie haiz sienx duqv naaiv jiu-baang, jiu-baang yaac zungv haaix dauh yaac hnamv yie, maaih hnyouv ndaauv hnyouv jangv, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yienx yie, dorh yie duqv ziex hnyangx aqv. Yie haiz sienx mv duqv mingh lorqc, mv baac nyei sieqv, nyei sieqv-faix ninh yiem naaiv, ninh gorngv ninh oix suiv mingh ndiev ninh dorc wuov yiem nor liuz yaac fu'jueiv mingh liuz nor, yie ganh yaac gox aqv. Ndau wuov haiz maiv haih dorh yie ganh nor, fu'jueiv mingh yie zuqc caux jienv ninh mingh. Yie haiz sienx mv duqv jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh maaih hnyouv ndaauv hnyouv jangv yienx yie, dorh yie yiem naaiv ziex hnyangx. Yie yaac mienh mau mienh ndau wuov benx duqv daaih orqc, maiv haih mingh haaix, kaav bangc jiu-baang doic yietc zungv hnyouv ndaauv hnyouv jangv yaac maaih cie dorh yie, yienx yie, dorh yie, nzie yie ziex hnyangx naaiv, yie mv la'kuqv en zingh. Ndau wuov yie laengz zingh haic ndau wuov yie daaih daaih norm jiu-baang, gu'nyuoz sinx fin-saeng ninh dorh yie zipv Tin-Hungh yiem naaiv. Yie yaac funx gorngv yie daaih yiem naaiv aqv, mv baac fu'jueiv suiv liuz maiv haih fungc zoux orqc. Yie laengz zingh jiu-baang doic camv ndau wuov nzie yie dorh yie, yie maiv maaih haaix nyungc dapc ziec jiu-baang doic nyei en zingh yietc zungv. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec norm jiu-baang nqa'haav hingv hiaangx jienv faaux, dauh dauh yaac dongh hnyouv baengh orn nyei. Yie laengz zingh camv, yie maiv haih gorngv hnyouv camv lorqc, mv baac gorngv dien hnangv nor. Liuz jiex mingh yie aengx gorngv joux nyei zingh ginx waac. Ndau wuov, Yie aengx gorngv deix dongh nzuonx nqaang yie gorngv jiex nyei. Yie maaih nzunc yie ndorpc orqc, yie ndorpc nyei biauv-hlen wuov, liuz yie nzengc hnyouv ndorpc. Njiec wuov cement gorngv hnangv, mv zeiz Tin-Hungh baav yie nor, daaih yie daaih waaic mi'aqv. Yie yietv ndorpc nzengc hnyouv ndorpc njiec orqc, liuz yie haiz maaih nyungc ga'naaiv nor haih ndungc jienv yie naaiv diqc daanz. Yie za'gengh haiz maaih nyungc ga'naaiv ndungc jienv yie naaiv diqc daanz. Liuz aeqv, yie ndorpc njiec daaih yie yaac mv mun camv. Liuz aengx jiex daaih yie nyei dorn, yie nyei dorn naaiv yie yaac gorngv jiex camv nzunc aqv. Liuz nziex maaih deix yaac mv haiz mv bei, yie aengx gorngv nzunc. Ninh yiem Illinois wuov ninh mv longx daaih, ninh buv haa lorqc. Liuz za'naaic ninh nyei hnyouv maaih wuom camv daaih liuz za'naaic camv mv cuotv qiex. Ndau wuov ndie-sai gorngv mbuox heuc hmuangv doic haaix dauh oix mangc aqv, mingh mangc, mangc liuz baeng yaang mv duqv aqv nor. Liuz wuov ndau wuov mienh, yie daaih taux naaiv cuotv, mienh caeqv yaac tengx jienv yie daux gaux tov Tin-Hungh. Yie ganh yaac nzuonx mingh qaqv nyiemv tov Tin-Hungh gueic jienv laengz waac bun Tin-Hungh. Yie gorngv, yie mv gorngv yie ndongc haaix mau ndongc haaix hngongx, gorngv ninh tengx yie, yie laengz yiem mienh camv nyei nza'hmien gorngv zingh ginx. Yie hnyungv yie corc laengz bun Tin-Hungh nyei. Liuz yie gorngv, yie laengz zingh haic, Tin-Hungh yaac gengh tengx yie zorc nyei dorn nangh daaih. Yie gengh mv gunv waaic waaic yie wuov mv baac se maaih maengc nyei, laengz zingh camv. Tin-Hungh yietc zungv hnamv yie, dorh yie. Liuz aengx nyei hnoi jiex daaih naaiv yie mingh baqv ndie wuov, nzuonx taux qiex maengx da'laatc orqc. Liuz yie nyei sienx naaic dorh jienv yie nzuonx maengx aqv, bieqc dangh da'laatc nor aqv, bieqc da'laatc cuotv daaih aqv, koi nqoi cie gaengh aqv. Nyei sieqv nyei fu'zeih ziang naaic baeng maiv cuotv la'loh, nyei hnoi เดือน 2 wuov. Baeng maiv cuotv nor, nyei sieqv ndongc haaix baeng yaac baeng maiv cuotv, yaac maiv zeiz gorngv ninh maiv henv, baeng maiv cuotv, yie yaac caux jienv baeng. Liuz zunv hnoi yie ziouc jangx zuqc, naaiv, yie ziouc liemh zeih jangx zuqc, yie ziouc ngorngx faaux gu'nguaaic, yie gorngv, Tin-Hungh aah! Tengx yie oc. Yie hnoi-hnoi tov meih naaiv, tov meih wuov, tengx yie naaiv, tengx yie wuov. Yie tov dorngc nzengc, maiv maaih nyungc, yie tov dorngc nzengc. Dongh mv nzunc aqv, jienv jiex yie gengh tov Tin-Hungh, meih gengh tengx yie. Yie dongh gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, dongh naaiv aqv. Yie gengh tov meih tengx yie oc. Naaic tov liuz, naaic hmuangx deix yaac juangv nyei orqc. Yie bieqc gu'nyuoz cie mingh liuz aqv, nyei sieqv m'bung daaih mv guon cie gaengh aqv, daaih mv baeng mv cuotv fu'zeih orqc. Liuz maaih i dauh janx yiem ndau, maaih dauh aqv, daaih yiem ndau daaih naaic da'laatc nyei janx, ninh ziouc mingh tov duqv dauh daaih tengx baeng yaac mv cuotv. Ninh gorngv naaic waaic mi'aqv lorqc nor. Liuz zunv hnoi liuz aengx maaih dauh yiem duqv maengx niouv norm tuangv hnangv nor zoux jauv nyei janx nor, zuqv jienv lui-guaax yangh nyei wuov. Yie gorngv naaic aengx tov ganh dauh nor. Liuz aengx mingh tov dauh daaih taux baeng yaac maiv cuotv. Za'eix nzengc yaac mv maaih. Yie gorngv naaiv maiv haih nor aqv. Ninh mbuox yie, korv biauv, yaac fuqv mbuo daaih dorh yie nzuonx. Liuz haaix maaih ninh oix zuqc zuov ninh cie, ninh korv ninh insurance zuov ninh cie daaih dorh, tor liuz ninh cie liuz ninh bieqc wuov Uber nzuonx nor. Ninh gorngv hnangv naaic liuz yie, hnangv naaic daaih hnangv naaic maiv haih nor zoux naaic. Ninh korv nzoih ninh cie, korv nzoih ninh gong nzengc liuz zunv hnoi yiem jienv naaic ninh aengx mingh try koi aqv, yaac mv nqoi souv jienv ndau. Liuz maaih dauh janx nor, yiem haav daaih naaic, ndaangc da'yi dauh yie hnamv daaih naaic yaac Tin-Hungh fungx daaih bun yie buatc hatc maaz, bun yie buatc wuov ganh nyungc sic yie haih zieqv duqv nyei. Liuz zuqc naaic nqa'haav dauh naaic yie mbuo mv duqv tov ninh. Ninh ganh daaih taux naaic gaax zoux haaix nyungc naaic, naaic gaax nyei sieqv zoux nyungc, nyei sieqv gorngv, nyei fu'zeih maiv norqc duqv cuotv. Ninh mv baeng mv cuotv nor, ninh ziouc, nyei sieqv gorngv buatc ninh, ninh maaih norm kou wuov fu'zeih wuov hlo deix nyei, ninh ziouc zorqv yie norm mbu'ndongx nor yietv kuangx jienv ziouc nqamv nqamv deix, yietv tor hnangv sortv dangh za'naaic ndutv nyei lorh. Yie gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie gorngv, Naaiv mv zeiz Tin-Hungh maiv dauh haih zoux naaic. Naaiv za'gengh se, za'gengh Tin-Hungh tengx yie, maiv zeiz Tin-Hungh nor maiv dauh haih zoux naaic. Nyei sieqv yaac baeng liuz, yie yaac caux jienv baeng liuz, maaih i dauh janx tov daaih baeng liuz yaac mv cuotv. Mv dauh daaih taux nqamv nqamv jienv baeng hnangv cuotv nyei naaic naaic. Naaic mv zeiz Tin-Hungh naaic, haaix dauh haih benx hnangv naaic naaic. Yie za'gengh sienx dingc naaiv Tin-Hungh. Mv gunv yie waaic waaic, mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh hnamv yie nyei, yie laengz zingh camv gau. Yie laengz zingh oc. Yie gorngv nziex nzengc ga'naaiv, laengz zingh jiu-baang doic zungv. Laengz zingh yietc fuqv nyaam oc, wuov, yie oix haiz nyungc zingh ginx naaic, wuov weic zuqc nzunc baav naaic mbuo haiz dongh wuov haiz zuqc hlo haic fai nyei zingh ginx zuqc gorngv, mv baac naaic benx longx haic zingh ginx nor, yie nyungc bun mbuo jangx taux nzunc baav mbuo tov dorngc, Tin-Hungh zoux nyei sic naaic peix fuc haic oc. Nzunc baav mbuo tov yietc nyungc duqv i nyungc, nzunc baav mbuo tov mv zuqc nor, tov mv horpc nor, Tin-Hungh mv bun, benx Tin-Hungh nyei za'eix nyei nyungc oc. Mv baac mv benx hnyouv bun mbuo zungv jiez sin, mbuo maaih maaih njien-youh nyei hnyouv hnangv haaix oc. Njien-youh nyei hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, baengh orn nyei ceng Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv jiez sin oc. Hnangv mbuo maaih hnyouv aqv. Mbuo baav zuqc yie gengh yietc nyungc. Yie gengh njien-youh. Hnangv meih maaih hnyouv. Bun mbuo hingh jiex, bun mbuo yiem zingh daux gaux koi la'maah. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic ih ndorm yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei gong-mienh, Ziouv nyei mienh muoz gorngv taux ninh mbuo nyei zingh ginx, Ziouv aac. Yiem ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun yie mbuo duqv taux Ziouv nyei singx dinc yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, bun yie mbuo maaih njang-laangc nyei hnyouv a'hneiv nyei ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov bun yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. ndortv. Tov bun yie duqv yiem. Tov bun yie duqv yiem Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz, yiem hnoi longx muonz, duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie hnangv nyei zaux-mienh, yiem Ziouv nyei jauv, dongh yie duqv diev hnyouv. Tin-Hungh nyei hnamv bun yie, yiem yie maiv zorqv Ziouv, yie maiv yiem ninh jienv Ziouv, maaih njien-youh camv haic, maiv haih duqv yiem. Ganh mbuo faaux mbuo nyei, mbuo nyei maengc hnangv wuom nor. Bun Ziouv, bun Ziouv nyei jauv-gaengh zuqc cuotv taux hlo haic. Bun mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc hnangv wuom liouh mingh. Bun Ziouv, bun Ziouv nyei jauv-gaengh zuqc cuotv mingh taux hlo haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz yietc norm ziangh hoc fongc horc oc. Tov fongc horc guanh mbuo mbenc jienv hnyouv oc. Fongc horc guanh cuotv, mbuo mbenc jienv hnyouv yietc zungv jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv oc. Jangx taux Tin-Hungh en bun mbuo. Yietc nyungc maaih nyungc, yietc nyungc bun mbuo mienh muoz-doic aqv, yietc nyungc bun mbuo ndorqc aqv, ndorqc mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh naaic. Yie jangx zuqc Andrew Lai, fin-saeng die, caux camv daaih fin-saeng mienh yiem wuov hmuangv doic wuic mbuo gorngv taux, mv gunv mbuo yiem haaix, taux leiz-baaix Sunday hnoi leiz-baaix bun mbuo jangx taux wuov Tin-Hungh nyei en, mbuo zuqc lorz qangx mingh zoux leiz-baaix oc. Hnangv gorngv mbuo nyei maengc haiz zorqv zoux leiz-baaix benx da'nyeic oc, maaih qangx kungx hnangv mbuo daaih zoux leiz-baaix hnangv nor benx yietc nyungc ndorqc. Hnangv jangx gorngv measurement, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnamv nyei haiz oc, mbuo jangx taux mbuo nyei daauh dangh nyei hnamv oc, hnangv nor nor benx Tin-Hungh zoux leiz-baaix benx da'yietv nyei mbuo nyei maengc nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nduov wuov bun yie mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn, maaih qiex tauv, maaih m'zing duqv buatc njang oc. Ziouv ih hnoi yie duqv hiuv taux Ziouv hnamv yie mbuo ndongc haaix nyei camv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo mbenc jienv oix fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong maaih buonc, maaih buonc tengx ganh dauh hniev, maaih buonc tengx ziex dauh haengh douh yiem naaiv lungh ndiev oc, tengx ninh mbuo heng deix zoux Ziouv nyei gong. Ziouv, yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc dor ziex. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Daauh dangh nyei hnamv oc. Daauh Ging-Sou nyei waac nyungc oc, bun mbuo jiez sin souv jienv baaux ka'laaix diuh oc. Bun mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv aqv. Yietc zungv nyei naaiv, yietc zungv mbuo benx jiu-baang doic, benx norm family, yietc norm sin oc, buoqc zaangc. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv. Lungh ndiev nyei jangx, meih yie taux hmuangx nyei baamh gen, koi yie nyei m'zing bun yie muangx. Ziouv se nzueic haic, yie nyei hnyouv gengh hnamv meih, yie maaih lamh kaux yiem Ziouv naaic. Yie oix buoqc zaangc baaix ceng, yie oix bieqc daaih gueic yie, yie oix gorngv meih se yie nyei Ziouv. O Ziouv, meih za'gengh nzueic haic, Ziouv, meih za'gengh jaaix haic, Ziouv, meih za'gengh mbuoqc horngh haic bun yie. Yietc liuz nyei hungh yiem hlang jiex puix duqv ceng taaih, gengh maaih njang-laangc yiem tin-dorngh. Ziouv zanc ganh yie taux lungh ndiev, Ziouv ganh zinh daaih, weic Ziouv hnamv mbuo laengz zingh. Yie oix buoqc zaangc, yie oix buoqc zaangc baaix ceng, yie oix bieqc daaih gueic yie, yie oix gorngv meih se yie nyei Ziouv. O Ziouv, meih za'gengh nzueic haic, Ziouv, meih za'gengh jaaix haic, Ziouv, meih za'gengh mbuoqc horngh haic bun yie. Yie oix buoqc zaangc baaix ceng, yie oix bieqc daaih gueic yie, yie oix gorngv meih se yie nyei Ziouv. O Ziouv, meih za'gengh nzueic haic, Ziouv, meih za'gengh jaaix haic, Ziouv, meih za'gengh mbuoqc horngh haic bun yie. Yie oix buoqc zaangc baaix ceng, yie oix bieqc daaih gueic yie, yie oix gorngv meih se yie nyei Ziouv. O Ziouv, meih za'gengh nzueic haic, Ziouv, meih za'gengh jaaix haic, Ziouv, meih za'gengh mbuoqc horngh haic bun yie. Ziouv Tin-Hungh yietc zungv mbuo zueiz jienv duqv norm ziangh hoc, norm mbuo mbenc hnyouv aqv, mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc muangx Ziouv nyei waac. Hnangv jangx mbuo gorngv wuov, muangx Ziouv nyei waac nyungc norm ziangh hoc. Baengh orn oc, baengh orn hnoi. Wuov a'hneiv haic duqv da'nqaang daaih aengx caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv juangc jienv baaix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv douc yie duqv doqc deix doqc muonc taux yiem Lomaa Ging-Sou oc. Lomaa Ging-Sou, ndau wuov mbuo longx-longx zaah mangc daaih nor, ninh maaih ndau wuov jiez gorn waac, jiez gorn waac liuz aeqv, ndau wuov yiem jiez gorn waac caux setv mueiz waac liuz nor, mbu'ndongx naaic ninh, mbuo longx-longx zaah mangc daaih nor, ninh maaih biaa yiemc, ndau wuov houx-dauh, biaa yiemc houx-dauh. Aeqv, liuz jiex daaih wuov yie duqv zunh deix taux ndau wuov en caux leiz-latc la'haaix wuov naaic yietc zungv yiem naaiv Lomaa Ging-Sou oc. Liuz nor ih hnoi yie aengx borqv jienv ndau wuov longc Ging-Sou yiem naaiv Lomaa. Aeqv, liuz wuov dingc hnoi mingh wuov ndaangc yie aengx ndau wuov aengx dorh daaih ndau wuov doqc taux fih hnangv. Mbuo longx-longx mangc muonc nor, Lomaa Ging-Sou naaiv da'yietv ninh gorngv taux Baulo ninh ndau wuov njaaux taux zuiz, gorngv taux zuiz. Mbuo ndau wuov yie an jienv naaiv Lomaa da'yietv mingh taux Lomaa da'faam naaiv, ndau wuov mbuo buatc ninh gorngv taux naaic oc. Ninh gorngv taux mbuo ndau wuov qiemx zuqc ndau wuov njoux en weic laaix naaiv zuiz, mbuo dauh dauh maaih zuiz. Da'nyeic nyungc, yiem naaiv Lomaa mbuo buatc taux ndau wuov ninh gorngv taux wuov njoux en. Da'faam nyungc naaiv mbuo mienh waac ndau wuov mbuo duqv haaix nor gorngv benx janx waac heuc sanctification. Naaiv se ndau wuov bieqc hnyouv taux gorngv dongh mbuo duqv zipv njoux en daaih liuz, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei gan mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz, bun Ziouv nyei Singx Lingh ndau wuov zorc mbuo nyei maengc, nzaaux mbuo benx cing-nzengc mienh oc. Liuz da'faam naaiv ndau wuov mbuo mienh waac yie lorz mv duqv daaih gorngv, mv baac sovereignty naaiv benx mbuo duqv hiuv taux gorngv mv gunv gorngv lungh ndiev, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh zoux Ziouv, maaih ninh zoux Ziouv, mbuo haih bangc duqv zuqc ninh. Liuz nyungc-nyungc cuotv daaih naaiv, ndau wuov janx waac gorngv ninh control, ninh in nyei control oc, ninh haih, ninh gunv nzengc. Liuz ndau wuov bun mbuo bungx hnyouv taux naaic. Liuz setv mueiz da'hmz nyungc naaiv Lomaa ndau wuov setv mueiz naaiv mbuo gorngv taux gorngv fu-sux, ndau wuov service la'haaix oc. Liuz maaih setv mueiz waac conclusion naaiv dongh deix naaiv yietc zungv Lomaa Ging-Sou mbuo buatc taux naaic. Naaiv se gorngv deix ndau wuov jangv nyei daaih bun mbuo zieqv duqv. Liuz nor taux dieh hnoi mbuo zuotc taux ndau wuov yietc kang, caux yietc kang nyei ndau wuov houx-dauh naaiv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv yie haaix daaih liuz bun mbuo buatc deix ndau wuov, hnangv janx gorngv big picture oc. Salvation, mbuo njoux en, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv zipv liuz mbuo Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv liuz nor mbuo duqv njoux oc. Liuz salvation naaiv mbuo gorngv muonc, gorngv muonc naaic maaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc janx waac heuc justification. Mv deix waac naaiv janx nyei waac nor hlo nyei yaac ndo nyei liuz nor, mv kang naaiv naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun Yesu daaih naaiv baamh gen daic weic laaix njoux mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv se mbuo dauh dauh Yesu mienh naaiv justify fai justification naaiv yietc nzunc hnangv oc. Weic zuqc Yesu daic njoux mbuo liuz nor, mbuo zieqv duqv, mv nzunc naaiv mbuo zieqv duqv mbuo zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv liuz nor, mv nzunc mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv kang naaiv heuc justification. Liuz wuov da'nyeic kang mbuo gorngv taux jangx wuov sanctification. Mv nzunc naaiv mbuo duqv zipv liuz, mbuo duqv njoux liuz, mv nzunc mbuo nyei ndau wuov maengc yiem naaiv baamh gen ndorm muonz naaiv mbuo zieqv duqv mbuo jiex daaih maaih zuiz liuz mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv liuz nor, mv nzunc mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc hnangv haaix nor ziangh, mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo haiz mienh zunh doz, wuov doz daaih njaaux mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh ndau wuov box bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc, mv nzunc mbuo hiuv mi'aqv. Liuz nor mbuo ei jienv naaiv zuotc, ei jienv naaiv hoqc, mbuo nyei ziangh maengc naaiv hnangv nor, liuz mbuo nyei lingh wuonh ndau wuov hlo jienv faaux. Naaiv aqv, mv norm process dongh yie gorngv deix yietc zungv naaiv sanctification oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo mv zeiz gorngv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo benx Yesu mienh daaih mbuo duqv njoux liuz mbu'naaic ziangx mi'aqv. Mv zeiz oc. Ih liuz nor, mbuo dauh dauh yiem naaiv, nduov wuov mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh nor, mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo bieqc hnyouv taux nduov wuov mv joux waac oc. Aeqv, liuz nqa'haav laai mv kang naaiv glorification. Mv kang naaiv taux mbuo daic, mbuo mingh taux tin-dorngh wuov. Mbuo mingh taux tin-dorngh wuov, mbuo ndutv zuiz mi'aqv. Mbuo taux Tin-Hungh yiem mi'aqv, mv nzunc mbuo mv maaih zuiz, glorify mi'aqv. Kungx Tin-Hungh haih zoux hnangv oc. Yie aengx bun kang fangx mbuo mangc dongh deix buo joux waac naaiv bun mbuo gauh bieqc hnyouv longx oc. Da'yietv kang siqv nyei naaiv naaic justification oc. Naaiv se hnangv gorngv nor mbuo yietv laengz sienx Tin-Hungh liuz nor, yietc nzunc hnangv jiex mi'aqv oc. Liuz mbuo dauh dauh naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo justify mi'aqv. Justify through Jesus Christ, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo mi'aqv. Se nduov wuov benx past tense mi'aqv, duqv jiex daaih. Mbuo laengz liuz aqv oc. Mbuo laengz liuz naaic mbuo duqv haaix nyungc, justify from haaix nyungc? Duqv nduov wuov njoux en liuz mbuo mv zuqc zuiz ndoh mbuo. Mv zuqc zuiz, naaiv gorngv penalty. Ging-Sou gorngv taux gorngv zuiz nyei zinh zoih naaic daic oc. Mbuo mv zuqc laaix zuiz, mbuo zuqc daic yiem deic nyuoqc aqv. Bieqc hnyouv taux naaic liuz naaiv, yaac bun mbuo buatc naaiv nduov wuov Ging-Sou yie an jienv naaiv bun mbuo mangc. Aeqv, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv justification naaiv naaic yietc nzunc hnangv. Aeqv, liuz yaac nduov wuov yietc kang hnangv naaiv, Yesu zoux bun mbuo, Yesu daic weic mbuo hnangv. Liuz nor mbuo nyiemc mbuo zuiz mbuo zipv hnangv. Aeqv, liuz mbuo bietv mv duqv oc, single. Liuz jiex daaih taux maeng mv kang naaiv, yie nduov wuov hnangv jangx gorngv nor sanctification. Mv nzunc mbuo duqv zipv liuz mbuo benx Giduc mienh mi'aqv. Mbuo hnoi-hnoi mbuo oix gan Yesu, gan Tin-Hungh, oix zoux horpc ninh. Nduov wuov Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei fangx zeiv oix zuangv jienv Yesu mingh oc. Liuz aqv, mv kang naaiv dongh ih zanc, janx waac gorngv present, dongh ih zanc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, mbuo yiem mv kang naaiv. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, nduov mbuo hoqc nyei, mbuo zoux dorngc zoux zuqc nyei yietc zungv yiem naaiv nzengc. Liuz aqv, mv kang naaiv naaic aqv, Tin-Hungh nyei, nduov wuov Holy Spirit oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun qaqv mbuo, power oc, bun qaqv mbuo haih hingh duqv jiex zuiz. Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo zuiz-mienh mbuo maaih zuiz nyei. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh haaix lauh oc. Aeqv, liuz wuov, dongh mv kang naaiv naaic, mbuo ziangh jienv, mbuo gan Yesu liuz nor, mbuo muangx Singx Lingh dorh mbuo liuz maaih ziex nzunc weic laaix Singx Lingh nyei qaqv mbuo se daaih haih hingh duqv jiex zuiz. Se gorngv mbuo ganh nor, mbuo hingh mv jiex oc. Weic zuqc mbuo ganh naaiv, nduov wuov nyei willpower naaiv, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix mv baac setv mueiz naaic mbuo mv haih hingh mv jiex zuiz. Aeqv, liuz nor bun mbuo buatc taux naaic. Aeqv, liuz mv kang naaiv yaac bun mbuo buatc taux gorngv dual, bun mbuo zieqv duqv gorngv mv kang naaiv naaic mbuo caux Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh laengz ziangx ninh nyei waac, ninh zoux ninh nyei buonc. Liuz nor mbuo maaih mbuo nyei buonc, mbuo nyei gong, mbuo zuqc zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc doqc Ging-Sou oc. Da'yietv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor gan ninh. Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh njaaux mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz yiem mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv hnangv haaix nor gan ninh, haaix nor ziangh naaiv ziangh maengc horpc ninh nyei eix. Liuz nor, mbuo zoux mbuo nyei buonc. Aeqv, liuz Tin-Hungh maaih ziangx ngaengc waac yiem naaiv Ging-Sou, mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo duqv ninh nyei fuqv, mbuo haih hlo faaux yiem lingh wuonh. Nduov wuov, mv kang naaiv bun mbuo zieqv duqv taux naaic. Aeqv, liuz nqa'haav laai wuov kang glorification. Naaiv se wuov ndaangc mbuo mv gaengh taux naaic. Mbuo dauh dauh dongh mbuo ziangh jienv ziangh hoc yaac mv gaengh taux naaic oc. Aeqv, naaiv dongh Yesu da'nqaang wuov nzunc wuov. Yesu da'nqaang wuov nzunc wuov liuz nor, ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh wuov, mbuo se daaih haih duqv mv kang glorify oc Tin-Hungh. Kungx haih zoux hnangv, kungx Tin-Hungh ganh hnangv, mbuo mv haih zoux. Liuz, nduov Ging-Sou yie an jienv naaiv bun mbuo buatc. Naaiv aqv, kang naaiv haaix nyungc? Naaiv gorngv taux gorngv mbuo taux mv kang nor, Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv liuz mbuo nyei maengc naaic mv maaih zuiz yiem mbuo. Taux mbuo mingh yiem tin-dorngh ziangh hoc naaic, mbuo mv maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem wuov naaic mv maaih zuiz. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Yesu daaih dongh salvation joux waac naaiv maaih deix buo norm eix leiz mbuo zuqc zieqv duqv naaiv. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Aeqv, liuz ih zanc mbuo yiem jienv naaiv baamh gen naaiv dongh mbu'ndongx mv kang naaiv. Aeqv, liuz ih hnoi yie oix gorngv muonc taux naaiv dongh mbu'ndongx mv kang. Liuz lengc jeiv nyei mbuo mangc ndau wuov Lomaa Ging-Sou, mbuo mangc gaax Baulo, Baulo nyei maengc. Liuz mangc gaax Baulo ninh hnangv haaix nor njaaux mbuo. Liuz Baulo ninh ganh hnangv haaix nor ndau wuov gorngv taux ninh ganh nyei ziangh maengc zoux zingh ginx daaih an jienv fiev njiec daaih an jienv naaiv Ging-Sou. Aeqv, liuz ih zanc duqv ziex cin hnyangx jiex daaih, mv baac mbuo haih mangc ninh nyungc zeiv, aeqv, liuz mbuo haih zuotc jienv ninh, mbuo haih bieqc hnyouv. Weic zuqc ndau wuov mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh naaiv naaic ndau wuov, mbuo haaix zanc naaic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz nor, mbuo gorngv mbuo nyei loz-maengc jiex liuz, mbuo duqv siang-maengc zoix yungz jiex daaih oc. Liuz mbuo lunx nyei naaiv hlo doqc jiex sou nor, mbuo mingh doqc jiex wuov history nor, mbuo hiuv duqv gorngv Civil War. Civil War naaic haaix nyungc nyei oc? Civil War naaic dongh ndau wuov gorngv taux naaiv America nyei Civil War naaiv dongh zinh ndaangc Meiv Guoqv ganh, ninh mbuo yietc norm deic-bung mv baac ninh ganh mborqv jaax caux ninh mbuo ganh wuov. Liuz nor, gorngv taux naaiv se bun mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux gorngv mbuo ganh nyei maengc naaiv mv baac mbuo maaih ndau wuov i bung oc, i bung haaix zanc yaac ndau wuov maaih nzaeng jienv. Mbuo maaih dongh zinh ndaangc mbuo loz-maengc zuiz nyei, dongh mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen, ndau wuov maaih zuiz weic zuqc laaix ndau wuov mbuo ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam wuov oc, zoux zuiz daaih liuz nor, za'naaic zuiz bieqc naaiv baamh gen daaih. Aeqv, liuz mbuo cuotv seix yiem naaiv daaih mbuo dauh dauh maaih zuiz. Liuz nor, janx waac gorngv sinful nature. Mbuo dauh dauh mienh maaih naaic nyei. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov naaic, mbuo cuotv seix yiem naaiv zuiz daaih naaic, mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo zoux nzengc, mbuo mv gunv taux. Liuz mbuo yaac mv hiuv duqv dorngc, maaih deix mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv dorngc zuiz dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zungv mv gaengh hiuv Tin-Hungh, mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Liuz nor mbuo daaih ei mbuo nyei hnyouv zoux jienv mingh. Liuz mbuo bieqc hnyouv taux Yesu nyei njoux en, mbuo zipv liuz Yesu, liuz mbuo doqc Ging-Sou. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv haaix nyungc naaic benx zuiz, haaix nyungc naaic ndau wuov longx, mbuo zuqc gan zoux. Mv nzunc mbuo bieqc hnyouv daaih. Mv gunv mbuo bieqc hnyouv daaih mv baac mbuo ndorm muonz naaic, janx waac gorngv struggle oc. Aqc jienv, aqc duqv bun mbuo zoux, aqc duqv bun mbuo tiuv. Liuz nor naaiv aeqv benx ndau wuov i dauh mienh yiem mbuo nyei sin oc, bun mbuo borngz jaax yiem gu'nyuoz. Liuz nor mbuo dauh dauh mienh aah, maaih nyei, maaih mbuo loz ndau wuov maengc, liuz aengx caux mbuo zoix yungz jiex daaih nyei maengc ndorm muonz borngz jienv jaax yiem oc. Mv gunv mbuo ndau wuov zipv Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo gorngv mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Mv baac mbuo nyei loz-maengc nyei fiem-fingx, mbuo hnamv nyei jauv, ndau wuov maaih zuiz nyei ndau wuov fiem-fingx eix leiz naaic, mbuo mv haih guangc mv nzengc. Taux mbuo ndau wuov setv mueiz mingh taux Tin-Hungh yiem. Da'faanh mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic, mbuo kungx haih ndau wuov zoux longx gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh liuz nor, mbuo haih manc-manc tiuv jienv mingh, liuz longx jienv mingh, sienx fim henv jienv mingh, liuz zuiz naaic mbuo guangc zoqc jienv mingh hnangv. Mv baac mv haih nzengc, mbuo mv haih benx dunh yunh nzengc nyei mienh oc. Liuz nor, hnangv nor naaiv, mbuo oix mangc gaax Baulo ninh hnangv haaix nor gorngv. Liuz ndau wuov mbuo aengx mangc gaax maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo haih hingh duqv jiex. Da'yietv nyungc oc, bun mbuo zieqv duqv mbuo ndau wuov gorngv hnamv naaic caux yie fih hnangv fai hnamv daaih ndau wuov mbuo mienh naaic dauh dauh naaic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv mbuo ndorm muonz naaiv gengh haaix aqc gorqv. Maaih ziex nzunc naaic ndau wuov mbuo hnamv jienv oix zoux longx, mv baac setv mueiz naaic mbuo mv haih zoux ei mbuo mauv wuov oc. Liuz nor mbuo yiem, mbuo buatc yiem Lomaa Sou da'7 zaang naaiv, Baulo ninh gorngv taux ninh ganh nyei maengc yaac hnangv nor. Liuz nor, yie oix dorh naaiv daaih ndau wuov mangc muonc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dauh dauh benx Giduc mienh ih zanc mbuo ziangh jienv yiem naaiv, mbuo mv baac ndau wuov maaih ziex nyungc, maaih ziex nzunc daaih hnangv ih zanc nor oc. Liuz nor, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor haih zuotc duqv. Yie doqc taux naaiv nor, yie ndo wuov janx waac gorngv comforting oc, bun haiz gorngv ndo wuov longx hnyouv deix taux hnangv gorngv nzunc baav naaic mbuo haiz mbuo zoux mv duqv, fai mbuo zoux dorngc, mbuo zoux zuiz liuz nor, mbuo ndo wuov guaax hnyouv, guaax hnyouv taux gorngv mbuo naaiv fungc ndongc naaiv waaic, mv haih zoux longx. Liuz mv baac mbuo doqc naaiv Ging-Sou nor, mbuo buatc Baulo ninh yietc dauh ndo wuov gengh nernh haic nyei fin-saeng oc. Mbuo mangc ninh fiev zungv ndo wuov yietc buonc naaiv siang-ngaengc waac naaiv oc. Liuz ninh yaac ndo wuov ceix duqv ziex norm jiu-baang, ninh yaac tengx duqv ziex cin dauh mienh goiv hnyouv nzuonx oc. Mbuo buatc Baulo ninh ndongc naaiv, mv baac buatc ninh fiev njiec daaih naaiv, ninh maaih ziangh hoc ninh ndo wuov zoux zoux mv taux dauh, ninh maaih ziangh hoc ninh yaac ndo wuov struggle oc. Aeqv, liuz nor nzunc baav mbuo doqc taux naaiv, mbuo zieqv duqv naaiv nor, ndo wuov mbuo gauh ndo wuov fong hnyouv deix, mbuo zieqv duqv gorngv, o, ndo wuov Baulo ninh ndongc naaic nyei ndo wuov guai, ndongc naaic nyei nernh, ndongc naaic maaih banh zeic, mv baac ninh maaih ziangh hoc yaac ndorpc nyei. Aeqv, liuz nor, naaiv se bun mbuo orn hnyouv deix mbuo ganh liuz nzunc baav mbuo mv zeiz mv duqv nangc dingc mbuo ganh nyei zuiz haic oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv naaic. Da'yietv mbuo buatc yiem taux Lomaa Sou da'7 zaang naaiv nor, da'yietv nyungc mbuo buatc Baulo ninh hnangv nor zoux. Naaiv da'yietv nyungc naaiv ninh laengz oc, ninh laengz gorngv ninh maaih zuiz, ninh laengz gorngv ninh maaih la'nyauv nyei jauv yiem ninh nyei maengc, ninh laengz gorngv ninh maaih ziex nyungc yiem ninh nyei maengc naaic, ninh ganh mv haih njoux ninh ganh. Ging-Sou waac yiem 14 zaang jiez gorn naaiv oc, ndo wuov 14 zaang mingh taux 25, da'7 naaiv ninh gorngv, mbuo hiuv duqv leiz-latc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaih tengx, zuqc maaih tengx zuiz zoux nouh gauv oc. Naaiv gorngv taux gorngv ndo wuov, mbuo gorngv taux gorngv leiz-latc naaic se cing-nzengc oc. Tin-Hungh bun daaih nyei leiz-latc cing-nzengc. Liuz aqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic Ging-Sou daaih beiv taux gorngv mbuo hnangv zoux nouh nor. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv nor leiz-latc cing-nzengc nor, mbuo naaic aqv, ndo wuov janx waac gorngv maaih problem daaih taux nyei. Ndo wuov mbuo ei naaiv leiz-latc liuz nor, leiz-latc naaic cing-nzengc, mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov oc. Mbuo mv haih zoux mv taux dauh aqv. Liuz nor mbuo dauh dauh zuqc zieqv duqv gorngv mbuo Giduc mienh naaic, mbuo maaih mv norm ndo wuov problem nyei. Liuz bun mbuo zieqv duqv naaic yiem naaiv oc. Liuz aqv, yiem yiemc Ging-Sou ndo wuov da'7 zaang naaiv naaic, ndo wuov gorngv taux gorngv mbuo ganh mv joux waac, ai mv joux waac naaiv gengh camv haic oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv gauh camv jiex zuiz naaic, yiem naaiv baamh gen naaic gauh camv jiex zuiz yiem mbuo ganh cuotv daaih. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo kungx mauv haaix nyungc oix mbuo ganh, haaix nyungc oix mbuo duqv longx. Liuz naaic gauh camv mbuo longx-longx zaah mangc mbuo nyei zuiz fai mbuo nyei problem gauh camv jiex naaic, weic laaix mbuo hnamv mbuo ganh gauh camv daaih. Liuz nor mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic cuotv daaih naaic, ndo wuov laaix naaic, selfishness. Da'nyeic nyungc Baulo ninh gorngv taux yiem 15 naaiv, ninh gorngv taux janx waac gorngv confuse, mv mengh baeqc oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, yie ganh zoux nyei yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei yie yaac maiv zoux, daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei wuov oc. Naaiv gorngv taux hnangv jangx nor, maaih ziex nyungc naaic mbuo hiuv nyei, mbuo dauh dauh ih zanc mbuo benx Giduc mienh daaih lauh, mbuo yaac muangx Ging-Sou, mbuo yaac doqc Ging-Sou camv, mbuo yaac bieqc hnyouv, mbuo yaac haiz mienh zunh doz, mbuo duqv bieqc hnyouv. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc horpc zuqc zoux nyei. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo yaac mv haih tiuv, zoux haaix nyungc mbuo yaac mv haih ndo wuov ei jienv naaiv zoux oc. Weic zuqc hnangv jangx gorngv nor, mbuo nyei maengc naaiv naaic maaih i bung borngz jienv, i dauh mienh yiem mbuo nyei maengc borngz jienv. Liuz Baulo ganh ninh ganh yaac hnangv nor gorngv. Ninh gorngv ninh hnamv mengh baeqc ninh ganh, dongh weic zuqc ninh oix zoux nyei ninh yaac mv zoux, ndo wuov liuz dongh mv horpc zuqc zoux nyei, dongh ninh nzorng wuov, ninh setv mueiz hnangv nor zoux. Mbuo ganh nyei maengc mv baac maaih ziex nzunc hnangv nor oc. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mienh naaic lungh ndorm jiez sin daaih naaic mbuo maaih longx nyei jauv oc. Mbuo maaih longx nyei hnamv, mbuo oix zoux longx nyei. Mv baac ziex nzunc naaic mbuo mingh zoux gong, mingh caux doic, caux ziex nyungc setv mueiz naaic, mbuo nzuonx daaih mbuo zaah mangc hnoi naaic mbuo zoux haaix nyungc nor, maaih ziex nzunc mbuo zoux nyei naaic buatc mv longx oc. Liuz nor, ndau wuov mbuo zoux haaix nyungc? Gunv duqv mbuo ganh nyei aapv eix fai maaih ziangh hoc oc. Liuz nor mbuo baamh mienh mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei buonv-sin maaih ziex nzunc naaic mbuo mau. Liuz nor zuiz ndau wuov gunv jienv mbuo. Liuz nor mbuo mv haih zoux ei horpc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov da'faam nyungc, Can we go to the next slide? For some reason, it's not working. One more. San nziex meih haih move to the next slide nyei. Ok, yie gorngv jienv mingh. Da'faam nyungc ninh gorngv taux gorngv, I'm frustrated oc. Yiem da'cietv, 17 wuov hnangv mbuo mangc Ging-Sou nor, ninh gorngv taux gorngv ndau wuov frustrated naaic ndau wuov mbuo mienh waac mbuo duqv hnangv nor porv mengh gorngv ndau wuov daaih hnangv deix confused nor oc. Mbuo oix zoux mv baac mv haih zoux liuz nor, setv mueiz naaic mbuo ndau wuov qiex jiez fai maiv lamh ga'qiex cuotv fai maiv lamh dorngx hnamv oc. Ndau wuov hnangv mbuo doqc yiem 17 mingh taux 17 naaic, o, zanc cuotv dauh. Liuz nor ninh gorngv, hnangv naaic maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie. Go back to 17, please. Thank you. There you go. Thanks. Hnangv naaic maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie nyei hnyouv wuov deix zuiz zoux. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo haiz qiex jiez mbuo ganh oc, weic zuqc ziex nzunc mbuo mauv jienv oix zoux longx mv baac maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor zuiz nyei aapv eix mbuo hingh mv jiex liuz nor mbuo za'naaic ndau wuov setv mueiz ndau wuov hnangv nor liuz nor zoux bun mbuo frustrated. Ndau wuov mbuo yaac buatc nyungc zeiv dongh Yesu mingh daux gaux wuov oc. Liuz nor ninh da'nqaang daaih buatc ninh sai-gorx Bide mbuo njormh nzengc mingh. Liuz nor ndau wuov ninh duqv gorngv taux gorngv ndau wuov hnyouv naaic oix zoux longx nyei oc, mv baac ninh sin hei, ninh sin diev mv duqv njormh jaax, za'naaic njormh nzengc mingh oc. Naaiv dongh nyungc zeiv bun mbuo buatc taux gorngv ndau wuov mbuo hnamv oix zoux longx mv baac mbuo ziex nzunc mbuo baamh mienh nyei buonv-sin, mbuo ndau wuov mv haih hingh mv jiex mbuo aapv eix fai hingh mv jiex zuiz, liuz mbuo mv haih zoux ei. Ndau wuov 19 ninh yaac gorngv taux gorngv, yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux, mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic yie corc zoux jienv mingh. Naaiv zoux bun mbuo ndau wuov frustrated oc. Liuz 21 ninh gorngv taux gorngv mbuo borngz jaax oc. Mbuo borngz jaax caux zuiz, mbuo nyei ziangh maengc borngz jaax caux zuiz. Liuz mbuo haiz mbuo suei. Ziex nzunc naaic mbuo haiz mbuo suei yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ndau wuov mbuo mv oix zoux, mbuo hnamv jienv zoux longx mv baac setv mueiz mbuo za'naaic zoux cuotv daaih nor mbuo haiz mbuo suei oc. Liuz 21 ninh gorngv taux gorngv, hnangv naaic yie buatc maaih nyungc leiz cuotv daaih. Yie njiec hnyouv oix zoux longx, kungx haiz zoux cuotv orqv nyei sic hnangv. Liuz nor hnangv jangx mbuo ndau wuov ndau haaix longc hnyouv yaac zoux daaih ndau wuov kungx zoux waaic zoux orqv nyei sic hnangv. Hnangv jangx mbuo suei jienv mingh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen benx Giduc mienh naaic, hnangv jangx ziex nzunc ndau wuov mbuo kungx suei zuiz hnangv nor oc. Bun mbuo ndau wuov buatc taux naaic. Liuz hnangv nor naaic gorngv taux naaiv gorngv, se gorngv mbuo kungx doqc naaiv Lomaa da'cietv zaang hnangv nor, mbuo doqc liuz naaic hnangv jangx mbuo nyei maengc naaic maiv lamh hnamv nor. Mv baac oix bun mbuo duqv hiuv gorngv da'betv, Lomaa da'betv zaang naaic ninh dau taux da'cietv naaiv oc. Aeqv, liuz nor dieh nzunc mbuo daaih mangc taux da'betv wuov. Aeqv, liuz nor ih hnoi naaiv mbuo mangc taux da'cietv naaiv nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv nduov maaih ziex nyungc mbuo zoux mv taux, mv baac ninh mv dingh mbu'naaic, laengz zingh oc. Liuz ninh aengx njaaux jienv mingh yiem da'betv wuov, ninh aengx njaaux taux gorngv mbuo hnangv nor haih hingh duqv jiex mv deix, mbuo hnangv nor haih zoux horpc mbuo Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor haih hingh duqv jiex mbuo ganh nyei aapv eix. Liuz da'hmz nyungc, da'hmz nyungc ninh gorngv taux yiem 24 wuov, ninh gorngv taux gorngv ninh haiz hnangv jangx wuonx jienv loh nor oc. Mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc mbuo kungx haiz hnangv nor. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo hnamv jienv oix zoux longx mv baac mv haih zoux. Mbuo ziangh seix hnangv nor nor, mbuo gengh haiz hnangv wuonx jienv loh nor, liuz mv haih hingh mv jiex. Liuz nor Ging-Sou waac ninh gorngv, Aav, yie za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv norm, naaiv haiz zuqc daic nyei sin? Zuqc daic nyei sin. Janx waac gorngv the body of death. Yiem Lomaa nyei ziangh hoc, yiem zinh ndaangc naaiv New Testament nyei ziangh hoc, Baulo nyei ziangh hoc naaiv naaic, Lomaa ninh mbuo maaih norm wuov leiz, ninh mbuo hoic zuiz-mienh naaic, dongh haaix dauh mingh daix liuz mienh, ninh mbuo zorqv duqv nor, ninh mbuo hoic zuiz-mienh naaic, ninh mbuo zorqv dauh janx-daic daaih bangc dauh mienh ndoh jienv. Ninh mbuo hnangv nor hoic, bun dauh mienh zieqv duqv ndoh jienv liuz aeqv, dongh dauh mienh naaiv ninh mingh taux haaix nyiex jienv dauh janx-daic. Aeqv, yie lauh deix hnangv haaix nor, janx-daic nyei sin huv zueiz jienv mingh, bun dauh mienh zieqv duqv ninh nyei zuiz ndongc haaix hlo, ndongc haaix waaic, ninh oix zuqc diev taux naaic oc. Liuz Baulo ninh dorh daaih gorngv taux naaiv, beiv taux naaiv gorngv body of death. Ninh gorngv taux gorngv ninh zoux nyei zuiz, ninh zoux nyei ziex nzunc naaic haiz hnangv jangx hnangv nor. Mbuo nyei buonv-sin mingh taux haaix ndau yaac hnangv jangx gorngv maaih wuov daic nyei zuiz daaih ndoh jienv mbuo nor, biaux mv ndutv. Liuz mangc gaax haaix dauh haih njoux mbuo. Ninh hnangv nor beiv taux naaic bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, wuov mv za'gengh maaih dauh janx-daic daaih ndoh jienv mbuo, mv baac mbuo gu'nyuoz mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei zuiz naaic haiz hnangv nor, ndongc naaic nyei kouv oc. Liuz, wuov, yie yaac duqv gorngv jiex gorngv wuov lifeguard oc, dongh ndau ninh mbuo ziouc wuom, ziouc wuom liuz ninh mbuo mangc gorngv ndau wuov mienh ziouc wuom ninh mbuo mingh njoux, hnangv gorngv mienh ndortv, ninh mbuo njaaux, ninh mbuo njaaux gorngv ninh mbuo buatc mienh ndortv wuom naaic, especially buatc ndortv wuom wuov dauh naaic gauh hlo gauh henv meih nor, ninh liemh zeih ndortv wuom naaic meih duqv gaengh mingh njoux ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc? Aav dangh ninh mbuo gauh hlo gauh henv nor, ninh mbuo tor meih ndortv njiec liuz nor, se mueiz naaic meih njoux mv hingh ninh mbuo nor, ninh liemh meih dorh ndortv njiec daaih oc. Gauh camv naaic ninh mbuo gorngv, maaih deix ninh mbuo taux wuov liuz, buatc wuov dauh mv dingh, daaih hnangv nor biaa jienv liuz nor, ninh mbuo caux se aengx zuov oc. Zuov dangh wuov dauh biaa dangh mau aqv. Mau aqv liuz nor, mv nzunc ninh mbuo se daaih mingh njoux. Aeqv, liuz wuov dauh biaa gorngv mau liuz nor, gauh hlo gauh henv ninh mbuo mv baac ninh mbuo mingh njoux wuov dauh nor, wuov dauh mv haih tor ninh mbuo njiec, wuov dauh mv haih borngz aqv. Bun ninh mbuo njoux aqv oc. Liuz mbuo nyei maengc naaiv ziex nzunc naaic hnangv nor oc. Mbuo ziangh jienv yiem naaiv baamh gen naaiv ziex nzunc naaic hnangv nor, Tin-Hungh ninh buatc mbuo. Maaih ziex nzunc naaic, mbuo baac baac fai mbuo ca'bouc fai mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux. Ninh oix njoux mbuo, mv baac nzunc baav naaic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, oc, bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc liuz ndongc haaix. Zoux dorngc gau maiv lamh jauv mingh aqv, setv mueiz naaic mbuo kouv gau. Liuz nor mbuo sung buoz-zaux faaux gorngv, Tin-Hungh aac, yie gengh kouv haic, daaih njoux yie, tengx yie oc. Hnangv nor, se gorngv mbuo naaic zieqv duqv taux naaic nor, mbuo laengz bun Tin-Hungh njoux mbuo nor, gauh zipv duqv oc. Aeqv, liuz nor nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv mbuo guai haic, mbuo henv haic, mbuo ganh zoux nor, Tin-Hungh ninh oix nduov hnangv lifeguard nor, bun mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Liuz taux mbuo zieqv duqv liuz, mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei mingh lorz ninh liuz nor, mv nzunc ninh a'hneiv nyei njoux mbuo, ninh hnamv mbuo oc. Liuz bun mbuo hnangv nor naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc ziex nzunc, mbuo ba'laqc borngz fai longc mbuo nyei banh zeic haic, kouv haic naaic, bun mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaiv yie nduov wuov ganh zoux kouv mau njiec aqv. Yie zuqc laengz bun Tin-Hungh daaih njoux yie, bun yie ziangh maengc. Mv zeiz nor, meih yietc liuz hnangv nor zoux naaic, mbuo ganh nyei buonv-sin, mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo ganh nyungc-nyungc, mv gunv gorngv Tin-Hungh bun daaih ndongc haaix longx, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo ganh borngz mv hingh. Mbuo nduov wuov borngz mv hingh naaiv oc. Liuz nor Baulo ninh hnangv nor gorngv. Baulo ninh gorngv taux gorngv, nduov wuov, ninh nyei maengc naaic za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux ninh? Waac-dau se bun Tin-Hungh njoux mbuo oc. Yiem da'cietv naaiv ninh mv gorngv taux naaic, mv baac yiem da'betv naaic ninh gorngv taux gorngv bun Tin-Hungh njoux mbuo. Yiem 25, Sutv taaih mv kang naaiv ninh gorngv taux nyei oc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh bun nyei Njoux Ziouv Giduc njoux cuotv yie. Liuz nor hnangv nor bun mbuo zieqv duqv mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo ndorm muonz nduov nyei qangx yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo. Nor mbuo buatc yiem da'betv chapter 8 naaiv naaic, the whole chapter naaic, ninh dorh daaih porv mengh taux dongh ih zanc naaiv 25 yiemc naaiv. Tin-Hungh ninh hnangv haaix nor njoux mbuo. Aeqv, liuz dieh nzunc oc, dieh nzunc mbuo mangc taux da'betv liuz nor, mbuo mangc taux ninh hnangv haaix nor njoux mbuo, dorh mbuo. Hnangv nor naaic bun mbuo mangc hnangv gorngv da'cietv naaiv naaic bun mbuo zieqv duqv liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux, bun mbuo mengh baeqc. Da'yietv a'jang yie gorngv taux gorngv mbuo naaic mbuo maaih nduov wuov loz nyei ziangh maengc, aeqv, liuz mbuo aengx maaih zoix yungz jiex daaih ziangh maengc. Liuz mv gunv gorngv nduov wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gorngv loz nyei ziangh maengc daic mi'aqv. Mbuo benx zoix yungz jiex daaih, mbuo maaih siang-ziangh maengc yiem naaiv. Mv baac mbuo nyei fiem-fingx eix leiz naaic daic mv nzengc oc. Mbuo daic mv nzengc, ndorm muonz naaic corc se weic laaix naaic hoic mbuo nyei. Nor bun mbuo zieqv duqv naaic. Aeqv, liuz aqv, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ganh dongh mv deix nduov wuov zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ganh mv haih hingh mv jiex. Mbuo ganh mv haih hingh mv jiex, mbuo yaac maiv qaqv. Aeqv, liuz mbuo yaac mv haih tiuv. Liuz jiex daaih wuov yie duqv gorngv taux gorngv leiz-latc oc, Tin-Hungh bun leiz-latc daaih. Mbuo ei nzengc naaiv leiz-latc zoux nor, nduov wuov hnangv haaix nor? Da'yietv mbuo ei zoux mv nzengc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo hnangv nor gorngv leiz-latc naaic, ih zanc naaiv nduov wuov baamh gen nyei leiz naaic hnangv haaix nor? Ninh bun jienv mbuo liuz nor, mbuo yietv dorngc nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo dorngc leiz hnangv. Mv baac norm leiz naaic ninh njoux mv duqv meih oc. Hnangv nor naaic nduov wuov Ging-Sou ninh saeng gorngv taux maaih Yesu daaih liuz maaih njoux en oc. Hnangv gorngv zinh ndaangc naaic mbuo kungx gan leiz hnangv. Aeqv, liuz nor yietv dorngc liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc leiz mi'aqv. Aeqv, liuz leiz naaic ninh nduov wuov daaih hoic, punish mbuo oc. Ih zanc naaiv fih hnangv nyei. Meiv Guoqv hungh jaa la'haaix maaih ziangx leiz nzengc, mbuo zieqv duqv ninh leiz, mbuo yietv dorngc liuz haaix nyungc oc, hnangv ninh luoqv siepv duqv ticket oc, mingh nimc ga'naaiv, daaih luoqc haih zorqv meih bieqc loh hnangv oc. Mv baac dongh mv deix leiz naaic ninh njoux mv duqv mbuo oc. Aeqv, liuz nor bun mbuo yaac zieqv duqv naaic. Gorngv taux naaiv se oix bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo Giduc mienh naaic mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih kungx gan leiz hnangv nyei. Mbuo laaic duqv gorngv sienx Yesu daaih kungx doqc Ging-Sou kungx gan leiz hnangv nor, mbuo naaic naaic maiv gaux nyei. Aeqv, liuz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei wuov Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc goiv yienc mbuo oc. Yaac hnangv gorngv jiex daaih nor, Tin-Hungh nyei ngaengc waac, Tin-Hungh nyei leiz naaic mbuo zuqc gan nyei oc. Mv baac mbuo naaic mv gaux oc. Aeqv, liuz da'faam nyungc bun mbuo zuotc taux gorngv, nduov wuov, mbuo kungx haih duqv njoux yiem Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu nyei qaqv, njoux en naaiv. Aeqv, liuz hnangv haaix nor mbuo zuqc hnangv nor jiez gorn. Mbuo benx Giduc mienh daaih se gorngv mbuo lorz mv buatc naaiv, mbuo corc se ndorm muonz naaic haiz zuiz nduov wuov ndoh jienv mbuo, haiz zuiz gunv jienv mbuo, mbuo haiz mv haih hingh mv jiex, haiz kouv haic liuz nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor jiez gorn oc. Da'yietv nyungc naaic mbuo zuqc daux gaux oc. Doqc Ging-Sou mingh zoux leiz-baaix caux ganh dauh nduov wuov Giduc mienh orn mbuo nyei hnyouv caux daux gaux. Lengc jeiv jiex naaic daux gaux, mbuo dauh dauh naaic mbuo haih daux gaux. Daux gaux naaic mbuo caux mbuo Tin-Hungh gorngv waac. Aeqv, liuz mbuo caux ninh gorngv waac naaic mbuo zuqc koi mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc mbuo hnamv taux haaix nyungc mbuo zuqc mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc laengz. Maaih ziex nzunc naaiv mbuo jiu-baang doic fai ganh dauh naaic, maaih mbuo hnamv camv nyei mv baac nzunc baav naaic mbuo mv bungx hnyouv nzengc fai maaih ziex nyungc oc, mbuo mv haih mbuox nzengc ganh dauh. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh naaic mbuo horpc zuqc mv zuqc bingx nyungc-nyungc bun ninh. Aeqv, liuz mbuo gengh oix zuqc koi mbuo nyei hnyouv oc. Koi mbuo nyei hnyouv daaih gengh caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mbuo hnamv taux mv zuqc nyei, hnamv taux waaic nyei, mbuo zuqc mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, longc ninh nyei Singx Lingh, longc ninh nyei qaqv daaih goiv mbuo hnamv nyei, daaih goiv mbuo yienc mbuo zoux nyei, zoux longx bun ninh oc. Liuz zoux daaih bun Ziouv haih duqv njang-laangc oc. Yiem Lomaa, hnangv gorngv mbuo doqc Lomaa yiem da'yietv mingh taux 17, da'yietv mingh taux da'cietv naaic, gorngv taux Singx Lingh naaic gorngv nduqc nzunc mv bei hnangv oc. Mv baac yiem da'betv wuov naaic, ninh gorngv taux, gorngv liuz 19 nzunc. Liuz dieh nzunc mbuo mangc da'betv liuz nor, mbuo duqv buatc gorngv Singx Lingh nyei qaqv ndongc haaix liuz nor mbuo zuotc ei naaic oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv mangc gaax, nduov wuov Baulo naaic ninh gorngv taux yiem da'cietv naaiv naaic ninh ndongc haaix nyei nduov wuov aqc bun ninh, ninh ndongc haaix nyei kouv. Mv baac yiem da'betv mbuo buatc ninh gorngv maaih orn-lorqc nyei waac, maaih nduov wuov gengh njien-youh nyei waac. Ninh duqv gorngv taux gorngv weic maaih Tin-Hungh nyei qaqv ninh haih hingh jiex nzengc. Ninh duqv gorngv taux gorngv nduov wuov yiem da'betv naaic ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh mv zeiz dingc zuiz ninh, Tin-Hungh mv zeiz dingc zuiz mbuo ih zanc yiem jienv naaiv. Oc, yiem dongh naaiv sanctification norm qangx naaiv, mbuo loc gorngv Lomaa da'betv zaang ninh gorngv taux gorngv Yesu mv zeiz daaih naaiv dingc mbuo nyei zuiz. Gorngv taux se naaiv benx hnangv gorngv mbuo baamh mienh naaiv dauh dauh maaih zuiz nyei, ninh daaih njoux mbuo mi'aqv. Mv nzunc mbuo aengx zoux dorngc naaiv naaic ninh mv zeiz mangc jienv naaic dingc mbuo oc. Ninh bun qangx mbuo nyei, ninh bun qangx mbuo goiv hnyouv, ninh bun qangx mbuo zorc liuz setv mueiz dongh mbuo mingh tin-dorngh wuov nzunc wuov, ninh cingx daaih nduov wuov zaah mbuo, dongh mbuo yiem naaiv nyei ziangh hoc naaic, dongh ninh njaaux nyei waac mbuo ei jienv zoux nyei fai oc. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv naaic. Gorngv taux naaiv se bun mbuo gorngv yiem jienv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaiv, weic laaix zuiz gunv jienv mbuo, maaih ziex nzunc mbuo ndorpc mbuo zoux liuz zuiz, mv baac bun mbuo duqv hnyouv namx gorx liuz se naaic laaix naaic bungx ndortv Tin-Hungh nyei gong, laaix naaic bungx ndortv mbuo nyei sienx fim nyei. Liuz naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv dauh dauh mbuo naaic haih zoux dorngc, dauh dauh mbuo maaih zuiz. Ging-Sou yaac gorngv jienv bun mbuo oc. Se gorngv mbuo mv maaih zuiz, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Baulo ninh ndongc naaiv nyei nernh benx yietc dauh fin-saeng ndongc naaiv longx, ninh yaac duqv hnangv nor gorngv liuz. Naaiv orn hnyouv bun mbuo, yaac bun mbuo zieqv duqv zien nyei lorqc mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc nyiemc, mbuo zuqc tiuv. Mv baac mv duqv laaix naaic bun mbuo ndortv hnyouv gorx liuz za'naaic nduov wuov bungx ndortv, mv fu-sux Tin-Hungh. Mv duqv laaix naaic mbuo za'naaic nduov wuov mv goiv hnyouv, daaih mv mingh zoux horpc liuz za'naaic mv haih hlo. Aeqv, liuz janx waac gorngv, gorngv laaix naaic liuz give up. Yie zoux liuz mv nzunc zuiz, yie haiz yie mv haih hingh jiex, la'faanh aqv, daaih zoux jienv mingh aqv, mv zeiz hnangv nor. Oc, bun mbuo maaih lamh hnamv nyei. Yie zoux liuz mv nzunc yie zieqv duqv, janx waac gorngv repent, yie goiv hnyouv daaih, dieh nzunc yie buangh taux naaic yie mv zoux aqv. Oc, hnangv mbuo buatc fu'jueiv, fu'jueiv naaic, ninh faix ziangh hoc naaic ninh mv hiuv oc, ninh mv hiuv haaix nyungc. Ninh mingh ga'nyiec nziaauc maaih wuom baamh ndorngh, ninh daaih la'guaih ndiqv jienv mingh, nzuonx daaih la'houx haaix nyungc la'hopv nzengc, mbuo tengx ninh nzaaux nzaaux nzengc. Liuz mv baac mbuo ih zanc hlo daaih benx domh mienh daaih, mbuo cuotv ndau ga'nyiec buatc wuom baamh ndorngh naaic mbuo simv mi'aqv. Oc, dongh norm fangx zeiv, mbuo Giduc mienh mbuo nyei maengc naaiv dongh norm fangx zeiv. Mbuo kov sienx daaih maaih deix mbuo nduov wuov mv hiuv fai? Maaih deix mbuo nduov wuov mv haih hingh jiex mbuo aapv eix fai? Mbuo zoux dorngc zoux ndorpc nyei. Oc, mv baac mbuo daaih nqaang daaih tov mbuo Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo, ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Liuz nor mbuo haiz maaih njien-youh orn-lorqc. Liuz mbuo daaih nqaang mingh wuov nzunc mbuo mv aengx hnangv nor zoux aqv. Oc, liuz naaiv sanctification dongh naaiv yietc nzunc longx deix, yietc nzunc longx deix oc. Liuz hnangv zinh ndaangc yaac fuqv fin-saeng caux maaih ziex dauh fin-saeng ninh gorngv taux gorngv dorh wuov juiz-saa wuov mingh ndamv wuom wuov, liuz ziangh hnyangx nyei ndamv oc, fai yietc seix ndamv, mv baac mbuo mingh ziemx jienv naaic yietc nzunc ninh nduov wuov maaih nduov wuov nie fai maaih haaix nyungc nor ninh yietc nzunc nzengc deix, nzunc nzengc deix oc. Liuz setv mueiz naaic ninh mv haih baeqc nzengc, mv haih baeqc nzengc, mv baac se gorngv meih zoux lauh nor nduov wuov gengh nzengc camv nyei oc. Mbuo nyei Giduc maengc, sanctification, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh ninh oix buatc dongh naaiv. Tin-Hungh ninh oix buatc dongh naaiv mbuo ndongc haaix muangx waac ninh, mbuo ndongc haaix ei jienv zoux. Se gorngv laaix naaiv nor, hnangv yie gorngv nor jiex daaih wuov oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx mi'aqv, liuz ziangx mi'aqv oc. Mv baac mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, hnangv janx waac gorngv it's a test. Ninh oix seix mbuo, oix bun mbuo mangc, liuz mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc zuotc. Aeqv, liuz yaac bangc naaiv mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih qangx mingh zoux ninh nyei gong, maaih qangx zoux ninh nyei gong, muangx ninh nyei waac. Liuz nor maaih deix hnangv mbuo naaic taux gorngv, nduov wuov yie zoux zuiz yaac Tin-Hungh guangc nyei, liuz nor zoux hnyouv nor, Oix zuqc bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zoux longx Tin-Hungh, zoux ninh nyei gong, mbuo haih duqv ninh nyei fuqv. Mbuo yiem naaiv ziangh maengc, yiem naaiv baamh gen, mbuo haih duqv njien-youh orn-lorqc, haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv baamh gen nyei oc. Mv zeiz kungx mauv naaic hnangv, mv baac Tin-Hungh ninh bun mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh maaih ziangx mv deix za'eix bun mbuo. Aeqv, liuz nor, ninh maaih yietv maaih nyeic nyei naaic bun mbuo zieqv duqv naaic. Yaac hnangv jiex daaih nor gorngv, se gorngv mbuo funx gorngv mbuo zoux haaix nyungc baac Tin-Hungh guangc nzengc nor, mbuo daaih laengz zoux nyei, dongh jiex daaih yie gorngv nor, fangx zeiv wuov, dongh mv dauh dorn wuov, ninh zoux liuz ninh mingh tov ninh nyei die guangc liuz, ninh die gorngv, meih zuqc dorh naaiv ding mingh baqv jienv gaengh wuov. Gorngv meih zoux camv naaic, hitv deix mienh gaengh naaic tong nzengc mi'aqv oc. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo daaih mv muangx, mbuo zoux jienv mingh nor, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz lorqc, mv baac mbuo zuqc, nduov, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc ndaam-dorng. Maaih deix mbuo zoux daaih naaic hoic zuqc mbuo buonv-sin. Mbuo zoux zuiz hoic zuqc mbuo buonv-sin. Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, guangc liuz mbuo lingh wuonh duqv njoux, mv baac mbuo buonv-sin duqv mun. Oix zuqc diev, oix zuqc kouv. Hnangv mbuo buov in fai hopv diuv fai, mbuo nyei liver la'haaix haih waaic fai maaih ziex nyungc nduov wuov haih hoic mbuo. Mv gunv gorngv guangc liuz duqv njoux, dongh norm fangx zeiv bun mbuo buatc. Liuz nor yie doqc taux naaiv, yie buatc taux Baulo nyei nyutc zeiv. Yie nduov wuov, hnangv janx gorngv nor, orn duqv nyei hnyouv fai yie nduov wuov za'gengh nduov wuov buatc Baulo ninh nyei maengc naaic ninh za'gengh hnangv janx gorngv nor honest, ninh gengh open book, ninh maaih hnyouv ninh gengh fiev njiec daaih jienv naaiv bun mbuo, bun mbuo duqv buatc taux naaic, naaic za'gengh longx haic oc. Liuz nor za'gengh zien oc, yietc dauh zien haic nyei fin-saeng. Ninh maaih ninh struggle, ninh fiev aqv naaiv bun mbuo duqv zuotc. Naaiv oix bun mbuo Giduc mienh dauh dauh mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv naaiv. Janx waac gorngv real oc, mbuo zuqc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo ziangh benx Giduc mienh naaiv mbuo gengh oix zuqc nduov wuov zien nyei oc, zingx nyei oc. Meih yaac hiuv duqv gorngv nduov wuov ganh dauh maaih zuiz, yie yaac hiuv duqv gorngv ganh dauh maaih zuiz, mbuo mv zuqc mingh bingx oc. Liuz mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo struggle, mbuo maaih aqc nyei, mbuo zuqc laanh dengv laanh hnangv. Hnangv nor Ging-Sou yaac njaaux taux gorngv mbuo naaic mbuo mv haih mingh dingc ganh dauh nyei zuiz oc. Mbuo oix zuqc nduov wuov gan mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc zorc. Liuz nor hnangv nor naaiv, mbuo za'gengh benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh yietc norm jiu-baang nor, mbuo daaih taux naaiv naaic, nduov wuov yie yaac haih gorngv duqv dongh yie aqc nyei bun meih mbuo bungx laangc gorngv duqv. Liuz nor mbuo haih bieqc hnyouv, haih tengx yie daux gaux, haih orn nyei hnyouv. Aeqv, mbuo oix dauh dauh oix hnangv nor, hnangv nor naaiv mbuo se daaih gorngv benx jiu-baang mienh, Giduc mienh, yietc biauv mienh dongh naaiv oc. Nor bun mbuo jangx taux naaic liuz nor bun mbuo jiez gorn, nduov wuov se gorngv jiex daaih wuov mbuo mv bungx hnyouv fai mbuo jiex daaih wuov mbuo maaih haaix nyungc bingx la'haaix wuov naaic mbuo zuqc manc-manc koi. Da'yietv, nduov wuov mbuo yiem jiez gorn, yiem mbuo fiuv-guanh zoqc nyei oc, laanh tengx laanh yiem naaic. Liuz wuov mbuo se daaih haih koi daaih camv yiem mbuo jiu-baang. Yie oix bun mbuo jiu-baang, MEC jiu-baang naaiv benx nduov wuov zien nyei zingx nyei jiu-baang oc. Mbuo haaix nyungc mbuo dorngc, mbuo laengz dorngc oc. Mbuo zoux zuiz, mbuo laengz, liuz mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, bun Tin-Hungh guangc mbuo, liuz yaac bun ganh dauh jiu-baang doic guangc mbuo. Liuz hnangv nor naaiv Tin-Hungh ninh oix buatc hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh lorz duqv norm jiu-baang daaih dunh yunh nzengc nor, mbuo mv duqv mingh, mbuo mv duqv mingh norm jiu-baang. Weic zuqc hnyouv norm jiu-baang naaic dunh yunh nzengc nor, mbuo mingh taux wuov norm jiu-baang mv dunh yunh aqv. Oc, liuz nor, yie mv oix mbuo mingh lorz dunh yunh nyei jiu-baang mingh oc. Mbuo nyei jiu-baang naaiv, nduov wuov mbuo oix zien nyei, real. Liuz mbuo mv zeiz dunh yunh nzengc, mv baac mbuo zien nyei. Nyungc hnangv haaix nor haih benx zien nyei, nduov wuov kuv naamh nyouz, zien nyei Giduc mienh? Da'yietv nyungc, I was missing a slide here, but yie bungx, zoux gau bungx ndortv norm liuz, mv baac yie gorngv, nduov wuov da'yietv nyungc, nduov wuov mbuo zuqc laengz oc. Mbuo zuqc laengz dongh mbuo hnamv tong fai hnamv cuotv fai mbuo zoux dorngc fai naaic, mbuo zuqc laengz, laengz bun mbuo ganh nyei. Mbuo mv haih mingh haaix nyungc naaic mbuo mv mengh baeqc fai mbuo ganh zungv hiuv, mv baac mbuo deix zoux daaih hnangv jangx mbuo hiuv nyei nor wuov oc. Naaic mv zeiz zien, mv zeiz zien bun mbuo ganh aqv. Bun mbuo dauh dauh oix zuqc zieqv duqv naaic. Liuz mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv gorngv, mv gunv mbuo haaix guai, mbuo mv hiuv nzengc. Mbuo mv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Liuz hnangv nor naaiv zoux bun mbuo benx zien nyei kuv naamh nyouz. Liuz yaac mbuo yietv dorngc fai mbuo yietv hiuv naaic, janx waac gorngv admit, laengz. Mbuo mienh naaic gauh camv naaic mbuo maaih janx waac gorngv heuc pride wuov oc. Mbuo mv oix laengz, mbuo dorngc naaic mbuo mv oix laengz aqc gorngv. Especially i hmuangv oc, mbuo dorngc liuz mv baac mv haih, mv oix laengz oc. Liuz naaic mbuo zuqc zuotc naaic, mbuo zuqc jiez gorn nyei mbuo hmuangv doic laengz. Liuz mbuo jiu-baang naaiv mbuo yaac oix zuqc laengz. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh oix buatc mv norm nduov fiem-fingx eix leiz tiuv yiem mbuo dauh dauh Giduc nyei ziangh maengc. Liuz da'nyeic nyungc, zieqv duqv gorngv mbuo mv duqv yunh nzengc, liuz mbuo maaih haaix nyungc zoux daaih mv zuqc fai mv horpc naaic, mbuo zuqc zipv nyei oc. Mbuo zuqc zipv duqv nyei. Liuz janx waac gorngv accept your own imperfection, oix zuqc zipv nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo mv zipv, naaiv daaih hnangv deix laengz nor oc. Mv baac naaiv se hnangv gorngv mbuo ziex nyungc mbuo zoux nyei sic la'haaix wuov oc. Mbuo zoux mv taux daauh. Liuz mienh gorngv mbuo naaic mbuo zuqc zipv nyei nyei. Gauh camv naaic maaih ziex nyungc naaic mbuo zoux daaih mv duqv yunh fai zoux mv taux daauh. Liuz ganh dauh daaih gorngv mbuo fai ganh dauh daaih zorc mbuo naaic, mbuo mv zipv, mbuo qiex jiez, mbuo aengx nzorng ninh mbuo oc. Liuz mbuo taux naaiv jiu-baang yietc laangh yietc norm hmien yiem weic zuqc ninh gorngv yie mun haic fai hnangv nor oc. Naaiv mbuo oix zuqc tiuv, oix zuqc tiuv daaih benx zien kuv naamh nyouz nor, zieqv duqv gorngv mbuo mv duqv yunh nzengc, mbuo zoux nyei naaic nduov maaih dorngc. Liuz mbuo zuqc zipv, zipv liuz dorngc bun mienh njaaux. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie yiem baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zuqc, oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo nduov wuov oix zuqc zipv dongh wuov mbuo mv haih zoux mv taux nyei wuov. Da'faam nyungc, da'faam nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv, maaih ziangh hoc mbuo zoux mv taux daauh fai mbuo zoux naaic nduov wuov, mbuo hnamv jienv oix zoux cuotv longx-longx nyei, mv baac mbuo zoux mv cuotv, zoux mv cuotv ndongc wuov, fai zoux dorngc. Bun mbuo zuqc mbungh jienv fai nduov wuov cih jienv oc. Mienh waac gorngv cih jienv. Cih jienv nduov wuov mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo mbenc daaih zoux gong naaic haaix dauh yaac, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh oix zoux longx nyei. Mv baac setv mueiz maaih ziangh hoc naaic mbuo zoux dongh mbuo mauv wuov naaic mbuo zoux mv taux naaic. Mbuo bungx ndortv fai mingh mv taux dongh mbuo mauv wuov oc. Oix bun mbuo cih jienv mbuo ganh nyei hnamv nyei jauv fai cih jienv mbuo nyei fiem-fingx eix leiz haih zieqv duqv gorngv, o, yie hnamv jienv oix zoux longx gorngv mv baac setv mueiz zoux daaih mv ndongc wuov. Ok nyei nyei. Yaac bun mbuo yaac zieqv duqv naaic nyei nyei. Liuz nduov wuov ziepc juov naaic jangx gorngv taux oc, ninh gorngv, Yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux aqv. Mbuo hnamv jienv oix zoux longx nyei yaac mv zoux oc. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic yie corc zoux jienv mingh oc. Liuz haih hnangv nor nyei, naaic bun mbuo zieqv duqv hnangv nor naaiv zoux daaih bun mbuo gauh, nduov wuov, gauh zien oc. Mbuo buatc mbuo zoux zingh ginx nyei jauv, mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv oc. Doix zuqc nduov wuov dorc hnoi fai daaih zoux zingh ginx, yie mv zeiz gorngv taux meih oc. Wuov gauh camv naaic mbuo zoux zingh ginx naaic mbuo kungx gorngv taux longx nyei jauv hnangv oc. Longx nyei lorqc, mbuo oix ceng, mbuo oix a'hneiv, mbuo oix taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo dorh naaic daaih ceng nyei. Liuz nor maaih ziex nzunc naaic mbuo kungx dorh naaic daaih hnangv. Liuz nor gorngv taux naaiv se hnangv nor naaic mbuo haiz gorngv mbuo haaix nyungc mbuo zoux mv duqv longx nor, mbuo ziouc naaic gamh nziex, mbuo ziouc naaic bingx jienv, mbuo mv duqv daaih gorngv nyei. Mbuo zoux haaix nyungc, yie hnamv daaih gorngv ziex nzunc, nzunc baav naaic mbuo daaih taux daaih gorngv dongh haaix nyungc mbuo zoux mv taux wuov, mbuo failure wuov nor, mbuo daaih taan bun ganh dauh nor, yie hnamv daaih ganh dauh mv baac appreciate fai a'hneiv, mv zuqc gorngv a'hneiv lorqc, mv baac haih relate duqv naaic liuz nor, yaac haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv nyei niaa. Weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc naaic mv zeiz longx nzengc nyei aqv. Mbuo ziangh maengc naaic yaac mv zeiz ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zoux horpc nzengc nyei aqv. Mv baac mbuo daaih daaih taan naaic mbuo kungx dorh longx nyei jauv daaih gorngv hnangv longx nyei lorqc, mv baac mv zeiz dongh, that's not real nyei aqv. What's real is maaih ziangh hoc mbuo zoux duqv horpc liuz mbuo duqv fuqv. Maaih ziangh hoc naaic mbuo gengh struggle camv gorngv, gengh kouv gorngv oc. Mv deix naaic mbuo bingx nzengc, bingx gauh camv oc, bingx nzengc, bingx gauh camv. Mbuo mv dorh daaih taan. Nduov, yie gorngv taux naaiv se gorngv, se gorngv mbuo gengh bungx duqv laangc dorh daaih gorngv nor, naaiv mv baac orn duqv ganh dauh. Liuz se gorngv gengh oix benx zien nyei, mbuo jiu-baang mienh zien nyei kuv naamh nyouz nor, mbuo yaac gorngv duqv nyei. Nor hnangv nor bun mbuo hnamv taux naaic hnangv lorqc. Wuov, hnangv ih zanc Baulo naaiv, ninh fiev daaih an jienv naaiv liuz mbuo buatc ninh nduov nyei struggle haaix aqc naaiv. Yie doqc taux naaiv naaiv, tengx duqv yie camv gorngv nyei, weic zuqc yie zieqv duqv gorngv ninh ndongc haaix nernh nyei fin-saeng, mv baac ninh zungv fiev njiec naaiv maaih ziex nzunc naaic, dongh ninh buangh zuqc aqc nyei naaic, mbuo yaac buangh zuqc nyei oc. Aqv liuz nor bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo haih tiuv. Liuz aqv, wuov, da'feix kang, da'feix kang gorngv taux gorngv, hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh hnamv hnyouv naaic mbuo mbuox mbuo Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv nor, meih mbuox mv mbuox, mbuo Tin-Hungh hiuv nyei. Mv baac mbuo mbuox liuz naaic, ninh haih tengx mbuo zorc. Mbuo mbuox liuz naaic, mbuo hnyouv kuh yiem. Mbuo mbuox liuz naaic, mbuo haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong, gengh bungx laangc nyei. Mv zeiz nor meih kungx daaih bingx jienv meih nyei hnyouv hnangv, meih za'gengh hnangv nor hnamv, mv baac meih mv mbuox ninh naaic, nduov mbuo nduov zuqc ninh lorqc, nduov zuqc mbuo ganh. Maaih ziangh hoc hnangv gorngv mbuo daux gaux, mbuo tov liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh mv dau mbuo waac naaic, mbuo qiex jiez Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo question Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc mv dau mbuo nyei fai oc? Mbuo hnangv nor hnamv naaic, mbuo oix zuqc mbuox ninh nyei, weic zuqc ninh hiuv nyei. Mbuo hnamv hnyouv ninh hiuv nzengc oc. Liuz nor, hnangv gorngv mbuo bingx jienv naaic, nduov zuqc mbuo ganh hnangv, Tin-Hungh ninh hiuv nyei oc. Aeqv, liuz mbuo koi daaih caux ninh jiu tong, za'gengh gorngv nzengc mbuo nyungc-nyungc hnamv nyei jauv nor, mbuo nduov wuov hnangv jangx gorngv nor, the truth shall set you free, bun mbuo haih bungx nqoi, bun mbuo ninh se daaih haih zorc mbuo, haih tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Aeqv, liuz nqa'haav laai mbuo duqv buatc taux gorngv da'cietv kang naaiv naaic, mbuo mv duqv bangc leiz-latc, mv duqv bangc rules or resolution. Resolution naaic hnangv gorngv mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv yie bieqc siang-hnyangx mingh nor, yie dingc jienv gorngv, o, yie mingh zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, ih hnyangx naaiv yie mbenc jienv yie oix tiuv nyei maengc daaih zoux longx, yie oix mingh zoux leiz-baaix, yie mv duqv guangc leiz-baaix, yie oix guangc dongh haaix nyungc, dongh wuov bad habit wuov, yie oix mingh gym, exercise, zoux nyei buonv-sin henv la'haaix. Janx wuov study daaih gorngv January naaic, gym nyei membership naaic sign aqv faaux camv sutv. Mv baac juqv hlaax nyeic liuz nor maiv mienh mingh aqv. Naaiv resolution naaiv mv work. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc longc mbuo nyei willpower, longc mbuo ganh nyei nduov wuov qaqv, longc mbuo ganh nyei banh zeic. Wuov norm ziangh hoc maaih mienh camv nyei, jorm nyei nor, zoux meih yaac zoux, yie yaac zoux, mbuo tiuv mingh exercise. Deix dangh mingh dangh kouv, lungh ndorm nziouv mv oix jiez sin. Dingh hnoi lauh deix guangc jienv guangc jienv mingh oc. Liuz naaiv yie nor hnangv nor, la'guaih kungx hemx yie lungh ndorm nziouv mv oix jiez sin mingh gym. Ninh mingh hot yoga nziouv gorx yie nzuonx daaih biauv yie se njaanh jienv nyei oc. Yie daaih mv laengz kang naaic yie hiuv duqv gorngv yie zoux mv mingh. Aeqv, liuz nor, nyungc waac-dau naaic haaix nyungc? Waac-dau naaic hnangv jangx gorngv nor, yiem Lomaa da'betv zaang wuov, mbuo zuqc bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, nyei Singx Lingh yiem mbuo maengc. Liuz mbuo zieqv duqv nyei haah? Fai maaih deix hiuv fai maaih deix mv hiuv. Ging-Sou naaic zinh ndaangc ninh mbuo kov, nduov wuov fiev Ging-Sou daaih naaic ninh mv maaih mv deix naaiv nduov wuov chapter, mv maaih mv deix verse. Hnangv ih zanc Lomaa mv zeiv fienx naaiv naaic, Baulo ninh fiev daaih gengh yietc zeiv fienx hnangv. Ninh mv maaih chapter 1, chapter 2, mv deix naaiv mv maaih oc. Tin-Hungh nduov wuov orn daaih nyei waac oc. Tin-Hungh orn daaih nyei waac, wuov ndau wuov, naaic yiem Tin-Hungh daaih nyei. Dongh Ging-Sou nyei waac naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv Baulo mbuo naaic Singx Lingh Tin-Hungh ndau wuov tengx ninh mbuo, tengx ninh hnamv daaih nyei. Zien-zien naaiv zeiz Baulo ninh fiev daaih lorqc, ninh maaih mienh tengx ninh fiev, ninh yiem wuov dictate ninh gorngv daaih hnangv oc, maaih mienh tengx fiev. Mv baac mv deix naaiv joux-joux waac naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac oix bun mbuo zieqv duqv gorngv dongh naaiv chapter naaiv, yietc kang yietc kang chapter caux verse mv deix naaiv naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv deix naaiv naaic maaih yietc dauh bishop, maaih yietc dauh fin-saeng, ninh dorh daaih ndau wuov mbaih daaih, orn mbaih daaih liuz nor, bun mbuo kuh lorz fai bun mbuo haih reference fai bun mbuo haih ndau wuov dimv hnangv. Hnangv nor, gorngv taux naaiv se oix bun mbuo zieqv duqv gorngv, yiem Lomaa da'7 zaang 25 naaic ninh gorngv jomc mbuo naaic. Mv baac dorh daaih bun mbuo hnamv taux gorngv, ok, se gorngv mv maaih deix zaang, mv maaih deix yiemc liuz naaiv daaih yietc zeiv fienx hnangv mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo hnangv nor buatc. Mbuo buatc naaiv setv mueiz naaic yiem Lomaa da'7 zaang 25. Aeqv, liuz nor yie bieqc da'8 liuz ninh hnangv nor gorngv, se gorngv imagine mbuo mv maaih deix verse liuz nor, naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc yie yiem nyei hnyouv, yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Mv baac yie zuiz, yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux, kungx gan bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Liuz nor, ninh gorngv, Hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Maaih lamh hnamv mi'aqv. Gorngv jienv mingh, doqc jienv mingh orqc. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Liuz nor bun mbuo dieh nzunc mbuo mangc taux Lomaa da'8 zaang liuz, hnangv haaix nor haih bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, haih hingh jiex nzengc. Ih hnoi da'cietv naaiv duqv nuqv taux, duqv gorngv taux dongh wuov mbuo aqc nyei qangx. Liuz mv baac laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh Baulo, mv zeiz mbuo naaiv hnangv. Mbuo maaih lamh hnamv nyei. Liuz Ging-Sou ninh yaac njaaux jienv mingh, Baulo ninh yaac fiev njiec daaih njaaux jienv mingh yiem da'8 naaiv. Liuz nor, bun mbuo dieh nzunc mbuo aengx ndau wuov hoqc jienv mingh. Liuz bun mbuo zieqv duqv mangc gaax mbuo hnangv nor bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor bangc Singx Lingh tiuv bun mbuo goiv yienc haih hingh duqv jiex mbuo aapv eix. Dongh ziex nyungc dongh Baulo ninh gorngv ninh mv haih zoux, ninh oix zoux mv baac zoux mv cuotv wuov, setv mueiz ninh haih zoux duqv weic zuqc mbuo zuotc jienv ninh nyei nyungc mingh, weic zuqc Singx Lingh dorh ninh, njaaux ninh oc. Mbuo duqv buatc taux gorngv Baulo yiem da'8 naaic, mbuo longx-longx daaih daaih mangc, ninh za'gengh hingh ndau wuov ziex nyungc ninh aapv eix daaih bun ninh ndau wuov haih zipv duqv Ziouv nyei njang-laangc. Mbuo dauh dauh oix hnangv nor. Mbuo dauh dauh oix ndau wuov buatc Ziouv nyei njang-laangc oc, yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv baamh gen. Liuz mv gunv gorngv mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo mv haih ndutv nzengc mv deix zuiz, mv baac oix bun mbuo ndau wuov njien-youh orn-lorqc zipv Tin-Hungh nyei fuqv, bun mbuo zoux Giduc mienh. Mbuo daaih naaiv ndau wuov jiu-baang, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv. Liuz bun mbuo maaih orn-lorqc taux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv yiem naaiv baamh gen ih zanc maaih ziex nyungc orqv oc. Liuz naaic bun mbuo ndau wuov zoux nyei hnamv nyei, mbuo dauh dauh gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei hmuangv doic, maaih mbuo nyei haih nziaauc doic, maaih mbuo nyei maengc. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix paaiv daaih bun mbuo yiem naaiv za'gengh longx haic. Liuz nor ndau wuov mbuo haih ei jienv Ging-Sou, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo haih hingh duqv jiex. Liuz nor setv mueiz mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux, mbuo ziangh maengc zuangv jienv Yesu mingh. Naaiv aqv ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz nor mbuo ei jienv naaiv zoux taux Yesu da'nqaang daaih nyei ziangh hoc, liuz mbuo haih duqv ndau wuov glorification, mbuo haih caux mbuo Tin-Hungh ndau wuov yiem tin-dorngh. Liuz nor mbuo mv zuqc maaih zuiz daaih gunv mbuo oc. Liuz mbuo yietc zungv nqipv zingh daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo duqv mangc muonc taux Baulo nyei maengc, ninh duqv njaaux taux yie mbuo, yaac yie mbuo duqv buatc ninh nyei nyungc zeiv, dongh ndau wuov maaih ziex nzunc ninh aqc nyei qangx, maaih zuiz yiem ninh nyei maengc, ninh mv haih hingh mv jiex. Yie mbuo dauh dauh baamh mienh yiem naaiv, yie mbuo yaac duqv hnangv nor, yaac duqv ndau wuov maaih aqc nyei qangx, maaih zuiz yiem yie mbuo nyei maengc, maaih ndo wuov yie mbuo loz-maengc, maaih fiem-fingx eix leiz dongh ndo wuov zuiz gunv jienv mv haih hingh mv jiex. Mv baac yie mbuo zieqv duqv gorngv mv zeiz mbuo naaiv hnangv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv, meih maaih meih za'eix, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo haih hingh duqv jiex nzengc deix yietc zungv. Dongh yie mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih zuotc, bun yie mbuo haih hoqc taux, liuz bun yie mbuo zieqv duqv gorngv haaix zanc yie mbuo zoux dorngc, yie mbuo za'gengh a'hneiv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo zoux dorngc, yie mbuo haih mingh tov Ziouv daaih guangc yie mbuo zuiz. Ziouv yaac za'gengh hnamv yie mbuo. Mv gunv gorngv yie mbuo zuiz-mienh ndongc haaix, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux mv taux, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux nyei ndongc haaix dorngc, mv baac Ziouv zungv guangc yie mbuo zuiz, aengx dorh yie mbuo nzuonx daaih gan jienv Ziouv mingh, haih zuangv jienv Yesu mingh, bun yie mbuo maengc haih tiuv haih goiv yienc, bun yie mbuo dauh dauh yiem naaiv jiu-baang benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz, benx zien nyei, gorngv waac zingx nyei, bun yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc haih aengx Ziouv nyei ndo wuov njang-laangc, liuz bun dongh mv gaengh duqv zipv Ziouv nyei mienh haih bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo Ziouv Yesu ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv yie mbuo baamh mienh, ndongc haaix maaih qaqv. Yie mbuo laengz zingh.